Merhaba arkadaşlar, ben Nanak Okçuluk'tan Mert Dinçer. Ürün tanıtım videoları serimizde bu hafta sizlere Ases Pro Oktüleme makinesinden bahsedeceğiz. Öncelikle ürünümüzün kutusunu açalım. Kutumuzun içinden Pro Oktüleme makinamız ve üzerinde ayarlarda kullanacağımız alyanlarımız gelmektedir. Ases Pro Oktüleme makinesinin en önemli özelliği recurve yani klasik ve compound yani makaralı yaylar için açısının özel olarak değiştirilmesi. Bu sayede herhangi bir arkalık döndürmeye ihtiyacınız kalmıyor. Diğer önemli özellik ise kıskacın takılı olduğu kısımda sahip olduğu iki alyan sayesinde tüyün ok üzerindeki açısını kendi isteğinize göre ayarlayabilmeniz. Üçüncü önemli özelliğimiz ise okun sabit kalmasını sağlayan kıskacın okunuzun kalınlığına göre ayarlanabilmesi. Bu da tüyleme esnasında okun hareketini minimuma indirerek tüylemenizin daha doğru olmasını sağlamaktadır. Şimdi de ürünümüzün ayarlarını detaylı olarak uygulamalı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle makaralı ve klasik yaylar için ayar mekanizmasından bahsedelim. Klasik yaylar yani recurve, makaralı yaylar yani compound harflerinin bulunduğu deliklerde birer numara bulunmakta. Her bir çevirişinizde bu numara 1, 2 ve 3 olarak değişmekte. Bu da birinci tüyümüzü, ikinci tüyümüzü ve üçüncü tüyümüzü temsil etmektedir. Eğer bu her çevirişinizde tüy numaraları tam olarak recurve kısmında gözüküyorsa tüy makinamız klasik yay için ayarlıdır. Şimdi makaralı yaya çevirmeyi gösterelim. Arka kısmında 4 tane alyan bulunmaktadır. Öncelikle bu alyanları çıkarmamız gerekiyor. Son vidamızı da çıkarıyoruz. Çevirdiğimizde şu şekilde yayımızı ve bir adet bilyemizi göreceğiz. Şu şekilde baktığımızda bana göre sağ, size göre sol kısım klasik yay için ayarlı. Eğer bu yayı ve bilyeyi diğer tarafa aldığımızda makaralı yay için tüy makinamızı ayarlamış oluyoruz. Şimdi yayımızı öncelikle koyuyoruz. Sonra bilyamızı koyuyoruz üstüne. Ve tüy makinamızın arkasında bulunan 4 tane vidamızı tekrardan monte ediyoruz. Bütün vidalarımızı sıktığımızda ürünümüz artık compound yani makaralı yaylar için ok tüylemeye hazır. Hemen şunu şu şekilde anlayabiliriz. Tıklar tam makaralı yay için ayarlanan delikte sayılarımız tam olarak gözükmekte. Böyle olduğu durumda da şu anda tüy makinamız makaralı yay için ok tüylemeye hazır. Bir diğer özelliğimiz ise okumuzun tüylenmesi esnasında hareketini kısıtlayan ve daha az hareket etmesini sağlayan kıskaç fonksiyonu. Bu fonksiyonu kullanmak için şu kısımda bulunan vidayı sıkmanız gerekiyor. Bir örnekle göstermek gerekirse okumuzu alıyoruz ve makinenin içinde bulunan tel kısmını arkalığını sabitliyoruz. Tık sesini duyuyoruz. Ondan sonra şu dış kısımda bulunan vidayla sıkıyoruz. Ve kıskacımız okumuzu sabitliyor bu şekilde. Bu da okumuzun daha düzgün bir şekilde tüylenmesini sağlıyor. Tüyleme esnasında okumuzun sabit kalmasını sağlayan diğer fonksiyonumuz ise ön tarafta bulunan sabitleyici ayak. Bunu da okun kalınlığına göre bu Pro tüy makinemizde ayarlayabiliyoruz. Örneğin şu an karbon bir ok kullanıyoruz ve arka tarafını çevirdiğimizde makinenin şuradaki alyanı açacağız. Bir siyah sabit ayağın karşısında bulunan metal ayağı sabitlemek üzere ittiriyoruz. Ve tekrar sıkıyoruz alyanımızı. Bu sayede tüyleme esnasında okumuz her zaman burada sabit kalıyor. Bu da daha doğru bir tüyleme yapmamıza olanak sağlıyor. Diğer önemli özelliğimiz ise tüyümüzün açısının ayarlanabilmesi. Bu sayede solak veya sağlak sporcularda aynı tüy makinesini kullanabiliyoruz. Ayrıca tüyümüzün açısı hava direncini etkilediği için yayımızın ve sporcunun performansını da etkilemektedir. Bunu da şurada bulunan 2 tane vida sayesinde ayarlayabiliyoruz. Örnek vererek göstermek gerekirse
Vidaları gevşetiyoruz. Kıskacımızın oturduğu şu kısmı şu şekilde açısını değiştirebiliriz. Açıyı değiştirdikten sonra tekrar vidalarımızı sıkıyoruz. Ayrıca bu açıları üstünde bulunan çizgiler sayesinde de sürekli aynı açıda yapabilir, farklı açıları da deneyebilirsiniz. Tekrar kıskacımızı taktığımızda bu sefer açı sizin istediğiniz şekilde ayarlanmış olur. Şimdi de ayarlarını tamamladığımız ürünümüzle bir örnek tüy yapıştırma yapalım. Öncelikle tüyümüzü kıskacımızın arasında sıkıştırıyoruz. Daha sonra yapıştırıcımızı kullanıyoruz. Mıknatıslar sayesinde kıskacımız yerine oturuyor. Şu şekilde bastırarak da tüyümüzü yapıştırmış oluyoruz. Ases Pro oktüyleme makinesinin kırmızı, mavi, siyah, mor ve inox renk seçenekleri bulunmaktadır. Ürün tanıtım videoları serimizde bu hafta sizlere Ases Pro oktüyleme makinesinden bahsettik. Daha fazla ürün tanıtım videosu için kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.